ירא אל עבדיך פועלך בדרך על בניהם, ויהינו עם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. יושב בסתר עליון, בצל שדי יתלונן. קראני בנהו עמו אנוכי בצרה חלצהו בכבדהו, אורך ימים אשביעהו ויראהו בישועתי, אורך ימים אשביעהו ויראהו בישועתי. הללויה הללו את שם אדוני, הללו עבדי אדוני שעומדים בבית אדוני בחצרות בית אלוהינו. Page 91. בית ישראל ברכו את אדוני, בית אהרון ברכו את אדוני, בית הלוי ברכו את אדוני, ערי אדוני ברכו את אדוני, ברוך אדוני מציון, שוכן ירושלים, hallelujah. Kindly rise for Psalm 136 on page 92. Ki leolam chasdo, God's love endures forever. Hodol Adonai ki tov. לעולם חסדו, הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולם חסדו, הודו לאדוני האדונים, כי לעולם חסדו. שבלנו זכר לנו כלעולם חסדו, ויפרקנו מצרינו כלעולם חסדו, נותן לחם לכל בשר כלעולם חסדו, הודו לאל השמיים כלעולם חסדו. רננו צדיקים באדוני, לישרים נבא תהילה. שנוכיח תעל אדוני ישרנו מגננו, כי בו אשמח ליבנו כי בשם קודשו ועתכנו, יהי חסדך אדוני עלינו, כאשר ייחלנו לך, מזמור שיר ליום השבת. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. Page 94. צדיקת תמר יפרח, כארץ לבנון ישגה, שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו עוד, ינבום בשיבה, ושנים ורעננים יהיו, להגיד כי ישר אדוני צורי, ולא עוולה תבוא אדוני מלאך גאות לבש. קולות מים רבים אדירים בשמי ים אדיר במרום עד זוני, אלותיך נבנו מאוד, לביתך נבא קודש אדוני, לאורך ימים. יהי כבוד אדוני לעולם, ישמח אדוני ומעשיו. והוא רחום כפר אברהם ולא ישחית, ולא שיבה פה בכל חמתו. אדוני הושיע, המלך יעננו ויום קוראנו. Page 96, אשרי. אשרי יושבי ביתך, עוד יהללו חסל. אשרי עם שככה לו, אשרי עם שאדוני אלוהיו, תהילה לדוד.
פותח את ידך ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קוראיו לכל אשר יקראו ואמת. רצון ירא ויעשה ושבתם ישמע ויושיע משמר אדוני כל אויביו. ואת כל הרשעים ישמיע תהילת אדוני דבר פי בברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד ואנחנו נברך יח מעתה ועד עולם הללויה הללויה הללי נפשי את אדוני. אדוני מתיר אסורים, אדוני פוקח עיוורים, אדוני זוקף כפופים, אדוני צדיקים, אדוני שומר את גרים, יתום ואלמנה. יעודד ברכשם יהווה תמלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון, לדור ודור, הללויה. הללויה, כתב זמרה אלוהינו, גנאים לבא תהילה. שלח דברו ימסם השם רוחו יזלו מים מגיד דבריו ליעקב חוקיו ומשפטיו לישראל לא עשך לכל גוי ומשפטים בל ידעום. Hallelujah. We are now on page 99. Do we have 10? How many you got there? 9? Missing one. Good. 99. Hallelujah, hallelujah. Tadana min hashamayim. Hallelujah, b'amromim. דלת ושמיים וירם כרם לעמו תהילה לכל חסידיו לבני ישראל עם קרבה. Hallelujah. Seems that we have 10 somewhere. We will then recite Morning Scottish for those who are saying Kaddish. Page 82. If you're saying Kaddish on Zoom or you have your side, please rise now as we recite Kaddish Yatom. יתגדל ויקדש מרבה וילמד דברה חירותי וימליך מלכותי וחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולא מעולמים. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא והתהדר והתעלה והתהלל שמי דקודשה ברכו לאלה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירה בעלמא ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיים וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ממרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Please be seated. We'll continue on page 100. Hallelujah. שיר לאדוני שיר חדש, תהילתו בכלל חסידים, ישמח ישראל בעושה בני ציון יגילו ומלכם. לצור מלכים בזיקים, ונכבדיהם בחבלי ברזל, לעשות במשפט כתוב, הדרו לכל חסידיו. הללויה. Hallelujah, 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 El Bekocho, hallelujah, hallelujah, Bekia Uzo, hallelujah, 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 Bikvurasav, hallelujah, hallelujah, Kerogutlo, hallelujah, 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 Veseka
השופר, הללו, הללו, ונבל וכינור, הללויה, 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 הללו, הללו, בסוף ומחול, הללו, הללו, ומינים ועוגב, הללויה, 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 הללו, הללו, בצלצלי שמים, הללו, הללו, בצלצלי תרועה, כל הנשמה תהלל יה, הללויה, הללויה, כל הנשמה תהלל יה, הללויה, כל הנשמה תהלל יה, הללויה. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן. ברוך אדוני מציון שוכן ירושלים, הללויה. ברוך אדוני אלוהים אלוהי ישראל, עושה נפלאות לבדו, וברוך שם כבודו לעולם, וימלא כבוד כל הארץ, amen ואמן. Rise as we turn to page 101, please rise. ויברך דוד את אדוני לעיני כל הקהל, ויאמר דוד ברוך אתה אדוני אלוהי ישראל אבינו מעולם ועד עולם. אתה הוא אדוני לבדך, אתה שמי השמיים, שמי השמיים וכל צבאם, הארץ וכל הימים וכל אשר בהם, ואתה מחיה את כולם. צבא השמיים לך משתחווים, אתה הוא אדוני אלוהים אשר בחרת באברהם, בהוצאתו מאור כסדים, ושמת שמו אברהם ומצאת את לבבו, למען לפניך בחרות שמו הברית וצבאנו. מקצת לפניהם, והיה בתוך הים ויבשה, ועדרות ומשלח מצוות כמו אבן במים עזים. ויוש אדוני ביום ההוא את ישראל מעל מצרים, וירא ישראל במצרים את שפת הים, וירא ישראל את הגדולה אשר עשה אדוני במצרים, ויראו את אדוני ויאמינו באדוני משה עדו. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני, ויאמרו לאמור השיר על אדוני, כי גאו גס סוס ורחובו רמה ויעמוז בזרעי. משה בגויים, ולמשה בארץ של לשפוט ארצה, והייתה לאדוני מלוכה, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ויום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Please be seated. We continue on page 104, Nishmat Kol Chai, the breath of all that lives, praises you, Adonai, our God. נשמת כל חי, תברך את שמך אדוני אלוהינו. ברוח כל בשר. Let us continue responsive reading on page 104, second paragraph. Could song fill our mouth as water fills the sea, and could joy flood our tongue like countless waves? Could our lips utter praise as limitless as the sky, and could our eyes match the splendor of the sun? Could we soar with arms like an eagle's wings, and ride with gentle grace as the swiftest deer? Never could we fully state our gratitude for 1/10,000th of the latest love. It is your precious blessing, dearest God, granted to our ancestors and to us. Together from Egypt you redeemed us, from the house of bondage you delivered us. In famine you nourished us, in prosperity you sustain us.
You rescued us from the sword, protected us from pestilence, and saved us from severe lingering disease. To this day your compassion has sustained us. Your kindness has not forsaken us. Never abandon us, Adonai, our God. Continue on page 105. These limbs that you formed for us, the spirit you breathe into us, this tongue you set in our mouth must laud, praise, extol, sing and exalt your happy holiness and sovereignty. Every mouth shall extol you, every tongue shall pledge devotion, every knee shall bend to you, every back shall bow to you, every heart shall revere you, every fiber of our being shall sing of your glory. As the psalmist sang, all my bones exclaim, Adonai, who's like you, saving the weak from the powerful, the needy from those who prey on them. Who can equal you? Who can be compared to you? Great, mighty, awesome, exalted God, creator of the heavens and of the earth. We extol you even as David sang, praise Adonai, my soul. Let every fiber of my being praise God's holy name. Mi yitmelach u'mi yishvelach u'mi yaroch lach האל הגדול הגיבור והנורא העליון כונס שמיים וארץ נלחך ונשבחך ונברכך וברך שם קודשך כאמור לדוד ברכי נפשי את אדוני וכל קרבי את שם קודשו. As it is in all the holidays of Shloshet HaRegalim, Pesach, Shavuot, and Sukkot, we begin on the second paragraph on page 105, Ha'el b'tatzumot uzecha. בתעצומות עוזך הגדול בכבוד שמך הגיבור לנצח והנורא בנורותיך המלך היושב על כיסא רם ונישא שוכן על מרום וקדוש שמו וכתוב רננו צדיקים באדוני לישרים נבטלה בפי ישרים תתהלל ובדברי צדיקים תתברך ובלשון חסידים תתרומם ובקרב קדושים תתקדש ובמקהלות רבבות עמך בית ישראל בריני פרשמך מלכנו בכל דור ודור שכן חובת כל היצורים לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו להודות להלל לשבח לפעל לרומם להדר לברך להלל ולקלס על כל דברי שירות ותשבחות דוד בן ישי עבדך משיחך ישתבח שמך להר מלכנו האל המלך הגדול הגירוש השמיים והארץ ברכות והודאות מעתה ועד עולם ברוך אתה אדוני המלך גדול בתשבחות אל ההודאות אדון הנפלאות הבוחר בשירי זמרה מלך מלכי העולמים
יתקרא ויתקרא שמי רבה. ויאמר דברי קבורתיה וימליך מלכותיה בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם עולמי עלמיה. יתברך וישתבח ויפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו להילה מנחה ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה תאמירן ביעלמה ואמרו אמן. הנה כערכך באדוני אלוהינו בעולם הזה, ויהי זולתך מגן לחיי העולם הבא. הרפס בדרך גואל למות המשיח, ויהי דומה לך מושיענו לתחיית המתים. אל אדון כל המעשים ברוך ומבורך בפי כל נשמה, גודלו וטובו מלא עולם, תענוג ונעשו ומותו. המתגאה חיות הקודש ונהדר בכבוד על המרכבה, זכות ומישור לפני כיסו, חסד ורחמים לפני כבודו. טובים מאורות שברא אלוהינו, צרם בדעת בבינה ובהשכל, כוח וגבורה נתן בהם להיות מושלים בקרב תבל. מלאים זיו ומפיקים נוגה, נאה זיום בכל העולם, שמחים בצאתם וששים בבואם, עושים ביים הרצון חונם, ביער וכבוד נותנים לשמו, צהלה ורינה לזכר מלכותו. קרא לשמש ויזרח אור, ראה והדגים צורת הלבנה, שבח נותנים לו כל צבא מרום, תפארת וגדולה, שרפים ואופנים וחיות הקודש. לאל אשר שבת מכל המעשים ביום השביעי. תברך וציון השבח מעשה ידיך וימי אורי אור, שעשית יפארו חסלה. We're at the top of 110. תברך צורנו מלכנו וגואלנו, בורא קדושים. כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, וכולם עושים בהמה וביראה רצון אקונם, וכולם פותחים את פיהם מקדושה ובטהרה, בשירה ובזמרה ומברכים ומשבחים ומפארים ומעריצים ומקדישים וממליכים את שם האל המלך.
וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה, ונותנים רשות זה לזה, להקדיש ליוצרם בנחת רוח, בשפה ורורה ובנימה קדושה, כולם כאחד עונים ואומרים ביראה, קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוך כל הארץ כבודו. והאופנים וחיות הקודש, ברעש גדול מנסים לעומת צרפים, לעומתם משבחים ואומרים, ברוך כבוד אדוני ממקומו, ברוך זורע צדקות. אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאורו, ברוך אתה אדוני יוצר המאורות, אהבה רבה אהבתנו אדוני אלוהינו, חמלה גדולה ותרחמת עלינו. אבינו מלכנו בעבור אבותינו שבטחו בך, ותלמדם חוקי חיים, כן דכוננו ותלמדנו. אבינו אב הרחמן, המרחם רחם עלינו, ותן בליבנו להבין ולהשכיל, לשמוע ללמוד וללמד, לשמוע ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה, והארנו בתורתך, ודבק ליבנו במצוותיך, ויחיד לבבינו לאהבה וליראה את שמך, ולא נבוש לעולם ועד, ולא נבוש לעולם ועד, כי בשם קודשך הגדול והנורא בטחנו, נגילה ונשמחה, נגילה ונשמחה בישועתך. Please put together the tzitziot in preparation for the Shema on page 112. והביאנו לשלום מארבע כנפות הארץ, ותוליכנו קוממיות לארצנו, יהיה לפועל ישועות אתה, ובנו בחרת מכל עם ולשון, וקרבתנו לשמך הגדול סלע באמת, להודות לך ויחדך באהבה, ברוך אתה אדוני, הבוחר בעמו ישראל באהבה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך וכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך. והיה עם שוב לשמוע. מים ולא יהיה מטר באדמה, לא תיתן את שמתם אל ידכם ויהיו לטובים.
תהי להם כימי השמיים הארץ, ויאמר אדוני אל משה לאמור. למען תזכרו את דברי אדוני אלוהיכם אמת. ויציב אנחנו לדור ודור הוא קיים ושמו קיים וכיסו נכון ומלכותו ואמונתו לעד קיימת ולרב חיים וחיים אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו מלכנו מלך אבותינו גואלנו גואל אבותינו יוצרנו צור ישועתנו פודנו מצילנו מעולם שמך אין אלוהים זולתך עזרת אבותינו אתה הוא מעולם המגן משה לבני מלכים תהילו לעליון ברוך הוא מבורך משה ובני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה ויאמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדע בקודש נורתי לו אוסף אלה שירה חדשה שבחו גאולים לשמך על שפת הים יחד כולם הודו וימלכו ויאמרו אדוני ימלוך לעולם ועד צור ישראל חומה בעזרת ישראל עובדי חינומך יהודה וישראל בואו עלינו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני Silent Amidah for Shabbat Yom Tov begins on page 123b.
The repetition for the Amidah on Shacharit of Yom Tov and Shabbat begins on page 123b with the additions of Shabbat and Shemini Atzeret. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avoteinu Elohei Avraham Elohei Yitzchak v'Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka Elohei Rachel v'Elohei Leah האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו ביעב המלך חוזר ופוקד ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור לעולם אדוני מחיה מתים אתה רב להושיע מחכה חיים בחסד מחיה מתים ברחמים רבים סומך נופלים ברופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר מחמוך בגבורות ומידו מלך מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה ונאמן אתה להחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיי המתים נקדש את שמך בעולם כשמש שמעתי שמותו בשמי מרום הכתוב על יד נביאך וקרא זה אל זה ויאמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו אז בקול רעש גדול אדיר וחזק משמיעים קול מנסים לעומת צרפים לעומתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו ממקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך מתי תמלוך בציון בקרוב בימינו לעולם ועד תשכון תתגדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך לדור ודור ולנצח נצחים ועינינו תראנה מלכותך הדבר אמור בשירי עוזך ידי דוד
משיח צדקך. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור. הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש. בשבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי המלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו, ורוממתנו מכל הלשונות, וקידשתנו במצוותיך, וקירבתנו מכן לעבודתך, בשמך הגדול והקדוש עלינו קראת. ותיתן לנו אדוני אלוהינו באהבה שבתות למנוחה ומועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון, את יום השבת הזה ואת יום השמיני חג העצרת הזה, זמן שמחתנו באהבה מקרא קודש, זכר ליציאת מצרים. אלוהינו ואלוהי אבותינו, יעלה ויבוא ויגיע, ויברא וירצה וישמע, ויבקד ויזכר זיכרוננו ופיקדוננו, וזיכרון אבותינו, וזיכרון משיח בן דוד עבדך, וזיכרון ירושלים עיר קודשך, וזיכרון כל עמך בית ישראל לפניך, לפלטה לטובה, לחן ולחסד ורחמים, לחיים ולשלום, ביום השמיני חג העצרת הזה. זוכרנו אדוני אלוהינו בו לטובה, ופוקדנו בו לברכה, והושיענו בו לחיים. ובדבר ישועה ורחמים חוס וחוננו ורחם עלינו, והושיענו כי אליך עינינו, כי המלך חנון ורחומתה. והעשיינו אדוני אלוהינו בברכת מועדיך לחיים ולשלום, לשמחה ולששון, אשר רצית ואמרת לברכנו, אלוהינו ואלוהי אבותינו, רצה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך, שבענו מטובך, ושמחנו בישועתך, וטהר ליבנו לעבדך באמת. והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון ובשמחה ובששון שבת ומועדי קודשך, וישמחו בך ישראל מקדשי שמך, ברוך אתה אדוני מקדש השבת וישראל והזמנים. רצי אדוני אלוהים עמך ישראל ופילתם, והשב עבודה לי בביתך ופילתם ועבדך ברצון, ותרצון תמיד עבודת ישראל עמך, ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים, ברוך אתה אדוני המחזיר שכינתו לציון. מודים אנחנו לך, שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו לעולם ועד, צורכנו ונשנו הטוב לדובנו לדרך והניסך שבכל יום עמנו ועל נפלאותיך ודורותיך שבלא יתירו בבוקר בצהריים הטוב, כי לא כלו רחמך ורחם כי לא תמו חסדיך, מעולם קיווינו לך, ויהו כולם יפרח יתרומם שמך מלכנו לעמי לעולם ועד, וכל החיים יודוך סלע, ויעללו את שמך באמת, הישועתנו ועזרתנו סלע, ברוך אתה אדוני
הטוב שמך ולך נאה להודות. אלוהינו ואלוהי אבותינו, ברכינו בברכה משולשת בתורה הכתובה על ידי משה עבדך אמורה מפי אהרון ובניו כהנים עם קדושך כאמור. יברכך אדוני וישמרך, יאיר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. שים שלום בעולם טובה וברכה חן וחסד ורחמים על כל ישראל עמך. ברכינו אבינו כולנו כאחד ביאור פניך, כי ביאור פניך נתת לנו אדוני אלוהינו תורת חיים ויעבד חסד וצדקה וברכה ורחמים וחיים ושלום, וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך. ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום. Now turn to page 133 for the Hallel service. I will lead the blessing to start with, and then you do the blessing as well. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivanu likro et Hallel. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Avdei Adonai. Hallelujah. Et Shem Adonai. Shem Adonai mevorach me'ata ve'ad olam. ממזרח שמש עד מבוא מהולל שם אדוני רמה כל גויים אדוני על השמיים כבודו. Hallelujah, Avdei Adonai, Hallelujah, et Shem Adonai, Shem Adonai mevorach me'ata ve'ad olam. Mikadonai Eloheinu, המגביל לשבת, המשפיל לראות בשמיים ובארץ. Hallelujah, Avdei Adonai, Hallelujah, et Shem Adonai, Shem Adonai mevorach me'ata ve'ad olam. Miki mi me'afar dal me'ashpot yarim evion, lehoshivim nedivim nedivei amo. Hallelujah, Avdei Adonai, Hallelujah, et Shem Adonai, Shem Adonai mevorach me'ata ve'ad olam. Moshivi akeret habayit, hem avanim smecha, Hallelujah. B'tzeit Yisrael mi Mitzrayim, Beit Yaakov me'am lois, Hayta Yehuda lekodsho, Yisrael mameshelotav, Hayam ra'av ayanos, Hayarden yisov le'achor, Harim nikru elim, Gevaot kivnei tzon, Malecha hayam, Itanus, Hayarden yisov le'achor, Harim nikru elim, Gevaot kivnei tzon, milifnei Adon choli aret, milifnei Ela Yaakov ahofchi atzur agama
מים חלמיש למים ומים לא לנו עצביהם כסף וזהב מעשה ידי אדם ולנו ישראל בטח באדוני עזרם ומגינם הוא בית אהרון בית חוב אדוני עזרם ומגינם הוא ירא אדוני בית חוב אדוני עזרם ומגינם הוא אדוני זכרנו יברך את בית ישראל יברך את בית אהרון יברך יראי אדוני הקטנים עם הגדולים יוסף אדוני עליכם ועבניכם ברוכים אתם לאדוני עושה שמיים וארץ שמיים לאדוני והארץ נתן לבני אדם לא המתים יהללויה ולא כל יודעי דומה אנחנו נברך מעתה ועד עולם מעתה ועד עולם הללויה תשמע אדוני את קולי תחנוני אדלך לפני אדוני בארצו לחיים אמרתי כי אדבר עניתי מאוד אני אמרתי וחוזי כל אדם חוזר משיב לאדוני כל תגמולו היא עלי כל שישועות אשא ובשם אדוני אקרא משיב לאדוני כל תגמולו היא עלי כל שישועות אשא ובשם אדוני אקרא נדרי לאדוני השלם נגדנה לכל עמו עקר בני אדוני אמרת לחסידיו אדוני כי אני עבדך בן אמתך אני עבדך בן אמתך ביטחת למוסרי לך אזבח זבח תודה ובשם אדוני אקרא נדרי לאדוני השלם נגדנה לכל עמו בחצרות בית אדוני בתוכך ירושלים בתוכך ירושלים הללויה הללו את אדוני כל גויים שבחו כל האומים כי גבר עלינו חסדו ואמת אדוני לעולם הללויה הודו לאדוני כי טוב היא לעולם חסדו יומנה ישראל
כי לעולם חסדו, יאמרו נא, יאמרו נא בית אהרון, כי לעולם חסדו, יאמרו נא, ירא אדוני, כי לעולם חסדו. מן המצר קראתיה, ענני ומרחביה, מן המצר קראתיה, ענני ומרחביה, ענני ומרחביה, ענני ומרחביה. פתחו לי שערי צדק, אבוא ומודיה. פתחו לי שערי צדק, אבוא ומודיה. זה השער לאדוני, צדיקים יבואו. זה השער לאדוני, צדיקים יבואו. עודך כי עניתני ותהי לי לישועה, עודך כי עניתני ותהי לי לישועה. אבן מסו הבונים הייתה לראש פינה, אבן מסו הבונים הייתה לראש פינה. מאת אדוני הייתה זאת, היא נפלט בעינינו. מאת אדוני הייתה זאת, היא נפלט בעינינו. זה היום עשה אדוני, נגילה ונשמחה בו. זה היום עשה אדוני, נגילה ונשמחה בו. אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני ההושיע נא, אנא אדוני הצליחה נא, אנא אדוני הצליחה נא. ברוך הבא בשם אדוני, ברכנוכם מבית אדוני. ברוך הבא בשם אדוני, ברכנוכם מבית אדוני. אל אדוני ויעל לנו, ישרוך באבות עמד קרנות המזבח. אל אדוני ויעל לנו, ישרוך באבות עמד קרנות המזבח. אלי אתה ויודך, אלוהי ארוממך. אלי אתה ועודך, אלוהי ארוממך. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. יהללו חברי אלוהי כל מעשיך וחסדי צדיקים עושה רצונך וכל עמך בישראל ברינה יודו את שמך מלכנו. יהיה לך טוב להודות לשמך נא לזמר, אם יעלם על עולם אתה אל. ברוך אתה אדוני מלך מהולל בת ישפחו. קדיש שלם. יתקרא ויקרא שמי רבה, יאמר יברא כי יראה בן יתמך בך יכון ומכון וחייתך בישראל, בגלה בזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך. יפרק וישתבח ויפר ויתרומם ויתנשא וירדר ויתעלה ויתהלל שמי תקודשה. בריחו לילה מיכו בחרדה ושירת עטוס פחדה ונחמתה דמירם בעמה ואמרו אמן. יתקבל צלות ההון וההון לכו ישראל חודם וההון וישמעיה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמעיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן.
Please be seated. Traditionally, on every Shabbat, we go from Kaddish Shalem to introduce the Torah service and the Torah reading, as well as the Haftarah. But on a day like today of Shemini ATZERET, at this moment we read the book Kohelet, Ecclesiastes, as part of the Jewish Bible, and it brings the interesting concept of how life is so fragile. It is put together in a sense that at the end of the harvest, when the farmers look forward to the next year, they understand that rain, that heat will come in its due time, but might not come. And so the instability of being a farmer is now translated in our modern times to the instability of life itself, how life cannot be predicted. The same way we never thought that there will be Shemini ATZERET, in which we wear masks. So I'm going to read with you excerpts of Kohelet in English, and I'm going to ask you to use your Shabbat and Festival Siddur and go to page 373. 373. Futility out of futility, said Kohelet. What do we gain by all of our toil under the sun? Answer, generations come and go, but the earth remains the same forever. All streams flow into the sea, but the sea is never full. What has happened before shall happen again. There is nothing new under the sun. The wise and the foolish share the same fate. Both are forgotten. We strive after wind. For everything there is a season, a time for everything under the sun. A time to be born and a time to die. A time to laugh and a time to cry. A time to lose and a time to seek. A time to be silent and a time to speak. A time to love and a time to hate. A time for war and a time for peace. God brings about everything in its time. Nothing is added or taken away. Justice and wickedness are both in the world. Humans and animals share the same fate. It would be better not having been born than to see wrongdoing under the sun. Still, two are much better off than one. Should they fall, one can lift the other. Be no rush with your mouth. Be not hasty to utter a word before God. One who loves money will never be satisfied. A lover of wealth will never have his fill. This too is futility. A good name is better than fragrant oil, and the day of death better than the day of birth. It is better to go to the house of mourning than of a feasting, for that is the end of every mortal. Sometimes the righteous perish despite their righteousness. Sometimes the wicked endure despite their wickedness. There is not one righteous person on earth who does only good and never sins. Eat your bread in gladness and drink your wine in joy, for God has already approved of your action. Enjoy life with the one you love all the fleeting days of your life that have been granted you under the sun. Do with all your might whatever you're able to. There is no activity, no thought, no wisdom in Sheol where you are going. The race is not to the swift, nor the battle to the strong, for it is not won by the wise, nor wealth by the intelligent. Time and chance befall them all. Cast your bread upon the waters, for after many days you will find it. How sweet is the light, how pleasant for the eyes to behold the sun. Rejoice while you are young. Follow your heart's desire, the sight of your eyes. But know that for all these things, God will call you to account. Remember your Creator and appreciate life. In the days of your youth, before the days of sorrow come and the years draw near, when you will say, I have no pleasure in them. This applies to all mortals. God will call every creature into account for everything, God, good or bad. The dust returns to the earth that it was,
and the spirit returns to God who gave it. To sum up the matter, revere God and fulfill God's mitzvot, for this is the purpose of human existence. Certainly throws an interesting turn to life, and I think you appreciate in the coming of the season how that is so important. We just had that during Sukkot when we were outside and observed the change of the season. The Torah portion for this morning comes from two Sifrei Torah. The first one from Parashat Re'eh, in which we have a long review of some of the mitzvot, about the poor and the destitute, about interests. We also call about the Shanat Shemitah, the year on which the earth will go without any work, and how to distribute the wealth among those who are less fortunate. And then at the very end, of course, we will have a review of the three major pilgrimage festivals, Pesach, Shavuot, and Sukkot. The Mafti portion comes from a second book, the book of Bemidbar Parashat Pinchas. In it, on chapter 29, verse 35, we have a sacrificial system offered on Shemini Atzeret. To make the point very clear that Shemini Atzeret is a biblical holiday. And then the commandment of not working on Shemini Atzeret is biblical, it's not rabbinic. And the Haftarah from 1 Malachim, 1 Kings, as we anticipated before, will bring the life of King Solomon as he is in the Temple of Jerusalem and celebrating some sort of a holiday that lasts for 14 days. But on the 8th day, he says, come together. This is the sacred convocation. And then he releases the people of Israel to go back to their homes. And the Haftarah is very clear that they go out from Jerusalem with happiness, that they go out of Jerusalem with the rejoice of the holiday. And therefore, already in the Talmud, that Haftarah is being determined for the festival of Shemini Atzeret. You know, on the other holidays, we sometimes have a Ashkenazic and a Sephardic. That's not the case on Shemini Atzeret, I believe, neither on Simchat Torah. About Simchat Torah, I said to you that Parashat Vezot HaBracha is never read on Shabbat, and I was wrong, because today in Israel, people will celebrate Shemini Atzeret in the morning, and they will celebrate Simchat Torah at night, because tomorrow is not a holiday in Israel. So the question is that they will have to read Vezot HaBracha on Shabbat. It's not going to be in the morning, but it have to be in the afternoon, right? And complete the cycle that way. So there are those occasions, like this year, where Vezot HaBracha in Israel is read in its completion. We now continue with Seder Hotzat HaTorah, page 139, Ein Kamocha. Eine kamocha Elohim Adonai ve'eine kemasecha malchutecha malchut kol olamim umemshatecha bechol dor vador Adonai melech Adonai malach Adonai imloch leolam va'ed Adonai oz le'amo yitein Adonai yivarech et amo v'shalom Av harachamim etiva v'rtzonecha et Zion Tivnei chomot Yerushalayim Tivnei chomot Yerushalayim Ki vecha
לבד בטחנו, מלך רם ונישא, אדון עולמים. ויהי מנשוא אהרון ויאמר משה, קומה אדוני, ויפוצו אויביך, וינוסו משנאיך מפניך. כי מציון תצא תורה, כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים, ברוך שנתן תורה, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו. ברשמי Beyanarachis, Felishme Kadisha, Arisha Yakira, Anaimartus Bethon, Beyanarachis, Beyanarachis, Felishme Kadisha, Arisha Yakira, Anaimartus Bethon, Yeira Abakodama, Tetiftach libi v'oraita, v'tachli mishali delibi, v'liba dechol amach Yisrael, letov ulchayim v'nishma. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Echad Eloheinu, Gadol Adoneinu, Kadosh Shemo. Echad Eloheinu, Gadol Adoneinu, Kadosh Shemo. Olam ema Shemo Yachdav, Adonai Hagedola, Hagevora, Hatiperet, Hanetzach, Hahod, Iko Bashamayim Uvaret, Iko Bashamayim Uvaret, Echad Adonai HaMamlacha, והמתנשא לכל. רוממו, רוממו. והשתחוו לאדום רגליו. קדוש הוא, רוממו, רוממו. אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו, יקדוש
Adonai Eloheinu. Please be seated. The Torah reading for the first Sefer Torah is found on page 1074, verse 22. ויעזור ויגן ויושיע לכל החוסים בו ונאמר אמן. הכל הבו גודל ללוחות לתורה, כהן קרב יעמוד, חנן ראובן בן מרדכי הכהן. ברוך שנתן תורה למשה בקדושתו. ואתם מדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. אמן. עשרת כל תבואת זרעך יוצא השדה שנה שנה, ואכלת לפני אדוני אלוהיך במקום אשר יבחר לשקם שמו שם. עשת בגונך ותשב את שריך ובכל בקורך וצונך למען תלמד ליראה את אדוני אלוהיך כל הימים, וכי ירבה ממך הדרך כי לא תוכסתו, כי ירחק ממך מקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשום שמו שם, כי יברכך אדוני אלוהיך. ונטעת בכסף וצרת כסף בידך והלכת אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך בו, ונטעת כסף בכל אשר תאווה נפשך בבקר ובצאן ויין ובשחר ובכל אשר תשלח נפשך, ואכלת שם לפני אדוני אלוהיך ושמחת את אהובתך, והלוי אשר בשעריך לא תעזבנו, כי אין לו חלק ונחלה עמך מקצה 3 שנים. תוציא את כל מעשר תבואתך בשנה ההיא, והנחת בשעריך, ובלוי כן לו חלק ונחלה עמך, והגר ויתום ואלמנה אשר בשעריך, והלכו ושבעו, למען יברכך אדוני אלוהיך בכל מעשה ידך אשר תעשה. Amen. Yamot Beryl Israel ben Yitzchak Halevi Rachel Levi. Continue on page 1076, chapter 15. Baruch Adonai Morach Olam Va'ed. אמן. מקץ 7 שנים תעשה שמיטה, וזה דבר השמיטה שמות כל בעל מה שידו אשר יעשה ברעהו, לא יגוס את רעהו ואת אחיו, כי קרא שמיטה לאדוני את הנוכרי תגוס, ואשר יהיה לך את אחיך תשמד ידיך אפס, כי לא יהיה בך אביון, כי ברכך אדוני בארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה לרשתה. רק אם שמוע תשמע בקול אדוני אלוהיך לשמור לעשות את כל המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, כי אדוני אלוהיך ברכך כאשר דיבר לך, ועבדת גויים רבים, ואתה לא תעבוד ומשלת בגויים רבים, ובך לא ימשולו.
כי יהיה בך אביון, מאחד אחיך באחד שעריך, בארצך אשר אדוני אלוהיך נותן לך, לא תאמץ את לבבך, ולא תקפוץ את ידך מאחיך אביון, כי פתוח תפתח את ידך לו, והבאת אביתנו די מחסורו אשר יחסר לו, ישמר לך פן יהיה דבר נבך וליין לאמור, קרבה שנת השבע שנת השמיטה ורעיינך באחיך אביון ולא תיתן לו, וקרא עליך את אדוני ויבך חטא, נתון תיתן לו ולא ירא לבבך בבטך לו, כי בגלל הדבר הזה יברכך אדוני אלוהיך בכל מעשיך בכל משלח ידיך, כי לא יחדל אביון מקרב הארץ, על כן אנוכי מצווך לאמור, פתוח תפתח את ידך לאחיך ולאביון לאחיך וליונך ולביונך בארצך, כי אם אחר לך אחיך העברי או העברייה ועבדך 6 שנים, ובשנה השביעית תשלחנו חופשי מעמך, וכי תשלחנו חופשי מעמך לא תשלחנו ריקם, הענק תעניק לו מצונך ומגבך, צונך ומגורך ומגבך, אשר ברכך אדוני אלוהיך תיתן לו, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, ויפדך אדוני אלוהיך, על כן אנוכי מצווך את הדבר הזה היום, והיה כי יאמר אליך לא אצא מעמך, כי אהבך ואת ביתך, כי טוב לו עמך, כי טוב לו עמך, כי טוב לו עמך, ולקחת את המרצע ונתת באוסנו ובדלת, ועליך עבד עולם, עבד עולם, ואף לעמיתך תעשה כן, לא יקשה בעיניך, ושלחך אותו חופשי מעמך, כי משנה זכור שכיר עבדך 6 שנים, ברכך אדוני אלוהיך בכל אשר תעשה. Amen. Ta'amod Eliezer Asher ben Shalom. Eliezer Asher ben Shalom. ויהודית שלישי. Continue on page 1080, verse 19. There are versions of doing this aliyot in which the Kohen gets a tremendous amount of reading. That's what we used to do at JTS, and then the levy is very short. Here's more egalitarian in that sense. They divided up the aliyot in relatively equal portions. Page 1080, verse 19. Amen. כל הבכור אשר יוולד בבכורך בצונך זכר, תקדיש אל אדוני אלוהיך, לא תעבוד בכור שורך ולא תגוס בכור צונך, לפני אדוני אלוהיך תאכלנו שנה בשנה במקום אשר יבחר אדוני, אתה וביתך,
וחיה בו פיסח אויבר כל מומרה לא תסבחנו לאדוני אלוהיך בשעריך תאכלנו הטמא והטהור יחדיו כצבי חייל רק את דמו לא תאכל על הארץ תשפכנו כמים. Amen. Amen. Ya'amon Asher Beryl Ben Reuven David Vechana Revi. To the reading 1081, beginning of chapter 16. Baruch Adonai Borach Olam Vaed. Amen. שמור את חודש אביב ועשית פסח לאדוני אלוהיך כי בחודש אביב הוציאך אדוני אלוהיך ממצרים לילה וזבחת פסח לאדוני אלוהיך צאן ובקר במקום אשר יבחר אדוני לשכם שמו שם לא תאכל עליו חמץ 7 ימים, תאכל עליו מצות לחם עוני, כי בחיפזון יצאת מארץ מצרים למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. Amen. Tamot temabela bat Avraham Aaron v'Sara chamishit. Continue on verse 4. Baruch Adonai Borach Olam Vaed. אמן. ולא יראה לך שאור בכל גבולך 7 ימים ולא ילין מן הבשר אשר תזבח בערב היום הראשון לבוקר לא תוכל לזבוח את הפסח באחת שעריך אשר אדוני אלוהיך נותן לך כי אם אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשכן שמו שם תזבח את הפסח בערב כבוא השמש מועצתך ממצרים ובישלת ואכלת במקום אשר יבחר אדוני אלוהיך בו ופנית בבוקר והלכת לאוהליך 6 ימים תאכל מצות וביום השביעי עצרת לאדוני אלוהיך לא תעשה מלאכה. Amen. Ya'amod Yaakov Noach ben Avshalom וגולדה. Page 1083, verse 9.
Baruch Adonai Morach Olam Va'ed. Amen. שבשבתות תספור לך מהנחל, תרמש בקמה, תחל לספור 7 שבועות. ועשית חג שבועות לאדוני אלוהיך מסד, נדבת ידך אשר תיתן כאשר יברכך אדוני אלוהיך, ושמחת לפני אדוני אלוהיך, אתה ובנך וביתך וביתך ועבדך ואמתך, והלוי אשר בשעריך, והגר והיתום והאלמנה אשר בקרבך במקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשכם שמו שם. וזכרת כי בית היית במצרים, ושמרת ועשית את החוקים האלה. אמן. יעמוד. אברהם אבא בן יעקב הכהן בריס המנוחה. שביעי. Got a special Torah reader. Torah reading continues on page, I didn't write it, I think it's 1084 maybe? 1084. Verse 13, Chag HaSukkot. Baruch Adonai Borach Olam Va'ed. Amen. Chag HaSukkot, תעשה לך 7 ימים, בהוספך מגנך ומגבך, ושמחת בהגיך, אתה ובנך וביתך ועבדך ואמתך ובלוי והגר ויתום האלמנה שבשעריך 7 ימים תחוג לאדוני אלוהיך במקום אשר יבחר אדוני כי יברך אדוני אלוהיך בכל תורתך ובכל מעשה ידיך והיית אך שמח 3 פעמים בשנה יראה כל זרעך את פני אדוני אלוהיך במקום אשר יבחר בחג המצות ובחג השבועות ובחג הסוכות ולא יראה את פני אדוני ריקם איש כמנת ידו כברכת אדוני אלוהיך אשר נתן לך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת בחיי עולם נטע בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Kindly rise as we play second Torah over the Shulchan for Taxi Karish and then Hagbag יתבע ויתקדש ברבה יאמר יברא קירותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי כל בית ישראל בגלה בגלה ובזמן קריב יאמרו אמן יהי שמי רבה מבורך לעולם לעלמי עמיה Barach. יתברך וישתבח ויפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה בריחו להילה מן כל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה אמירם בעלמא ויאמרו יעמדו יעקב בן מנחם ומינה בן מנחם בן נחמן וחנה גיטל הג בגלילה ספר ראשון. תעמו עוד
דבר הבת צבי משה הלוי ודובר מרים מפטירה. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל ויד משה. The Torah reading for the Maftir portion is found in the book of Bamidbar, and that's found on page 936. 936, chapter 29, verse 35. Bayom HaShemini. No, that's shit. Oh, go ahead. Doesn't matter. Page 936, verse 35. Please be seated. Baruch hu et Adonai mevorach. Baruch Adonai Morach Olam Vaed. Baruch Adonai mevorach olam vaed. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol hamim venatan lanu et torato. Baruch ata Adonai noten haTorah. Amen. Bayom HaShemini ATZERET תהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו, והקרבתם עולה, איש ירח ניחוח לאדוני, פר אחד, איל אחד, כבשים בני שנה, 7 תמימים, מנחתם ונזקיהם. לפר לעיל ולכבשים במספרם כמשפט וזיר חטאת אחד מלבד עולת התמיד ומנחתה ונזקה. אלה תעשו לאדוני במועדיכם לבד מנדריכם ונדבותיכם לעולותיכם ולמנחותיכם ולנזקיכם ולשלמיכם. ויאמר משה אל בני ישראל ככל אשר ציווה אדוני את משה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו המגביה והגוללת ספר שני. Same crowd. As we do Hagba Gelila Sefer Sheni, we will recite a special blessing for those who are ill in the congregation. The Haftarah for Shemini Atzeret can be found on page 1263. 1263. Ezot HaTorah Asher Sam Moshe Livnei Bnei Yisrael al pi Adonai biyad Moshe. מי שברך אבותינו, אברהם, עשו ויעקב, שרה רבקה רחל ולאה, ויברך וירפא את החולים בחולות בקהילתנו, את עמך בן אליסה, בן דבורה בת יהושע, יהושע בת בן רחל, יוסף חווה בת מלכה, ליחנה בת ברכה, יונתן מיכל בן ליחנה, שרה רחל בת שנה דבורה, חילבר חיים בן פרלט, Douglas Carr, Daniel ben Hadassah Rivka, Dr. Jagather Michal Mordechai ben Rivka, Tzipora Bina bat Italea, Shili Pressberg, Vira bat Luna, Nechama bat Shmuel, Biden Shulamit by Retzel Sarah, Nachman Zandel ben Chana, Tzvi Mordechai ben Shifra Yehudit bat Feigalea, Henia bat Rachel, Ari Yosef ben Esther, Chayanecha bat Rivalea, Michal bat Mina, Hershel Shia ben Naomi. Mary Israel, Sarisa bat Devorah, Shoshana bat Chaya Esther, Liba bat Elka, Chaya Esther bat Shoshana, Irondov ben Liba Chava, Mordechai Avraham ben Rachel, Israel ben Sarah, Nechama Rachel bat
השירה, פייגל בת לאה, יהודית בת שרה, וילפרד סינגר, מאיה בת ארילה אדקי, פלבל דבורה בת רבקה, נתן בן טובה, מנוחה חנה בת שרה, חיה רחל בת דוד, צבי הרש בן פרץ, שמואל יעקב בן שרה, יעל בת בתיה, מנדל בן אסתר הינדה, מלכה בת חיה, ברדלי קוקו, ברוק מסטרביץ', ורדה בת מרטל, טובה בת רחל, אביגדור בן חווה, מלכה בת שרה, שרה דבורה בת פייגה לאה, נפתלי בן חייקי. Anybody? ליזה ודוב ומרים. Anybody else? הקדוש ברוך הוא יברך וירפא את כל החולים בחולות בקהילתנו, וישלח רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך של חולי ישראל. שבת היא יום טוב, ולזרוק רפואה קרובה לבוא, השתה בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. Please be seated. The Haftarah can be found in our Chumashim on page 1263, the Berachot on page 146 of our Siddurim. The Haftarah from 1 Kings, the story of King Solomon, as he says goodbye to the people of Israel on the 8th day of a 14-day celebration. And as they go home, they are going with high spirits of simcha and a lot of gladness. Page 1263. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנביאים טובים ורצה בדבריהם הנאמרים באמת. ברוך אתה אדוני הבוחר בתורה ובמשה עבדו ובישראל עמו ובנביאי האמת והצדק. ויהי ככלות שלמה להתפלל אל אדוני את כל התפילה והתחינה הזאת. קם מלפני מזבח אדוני מקרוע על ברכיו וכפיו פירושות השמיים. ויעמוד ויברך את כל קהל ישראל קול גדול לאמור. ברוך אדוני אשר נתן מנוחה לעמו ישראל ככל אשר דיבר. לא נפל דבר אחד מכל דברו הטוב אשר דיבר ביד משה עבדו. יהי אדוני אלוהינו עמנו כאשר היה עם אבותינו, אל יעזבנו ואל יתשנו. להטות לבבינו עלה אליו, ללכת בכל דרכיו ולשמור מצוותיו וחוקיו ומשפטיו אשר ציווה את אבותינו. ויהיו דברי אלה אשר התחננתי לפני אדוני קרובים אל אדוני אלוהינו יומם ולילה, לעשות משפט עבדו ומשפט עמו ישראל דבר יום ביומו. למען דעת כל עמי הארץ
כי אדוני הוא האלוהים, אין עוד. והיה לבבהם שלם עם אדוני אלוהינו, ללכת בחוקיו ולשמור מצוותיו כיום הזה. והמלך כל ישראל עמו, זבחים זבח לפני אדוני, ויסלח שלמה את זבח השלמים, אשר זבח לאדוני בקר 22,000 וצאן 120,000, ויחנכו את בית אדוני המלך וכל בני ישראל. ביום ההוא קידש המלך את תוך החצר אשר לפני בית אדוני, כי עשה שם את העולה ואת המנחה ואת כלבי השלמים, כי מזבח הנחושת אשר לפני אדוני קטון מהכיל את העולה ואת המנחה ואת כלבי השלמים. ויעש שלמה בעת ההיא את החג, ואת כל ישראל עמו קהל גדול, מלבוא חמת עד נחל מצרים, לפני אדוני אלוהינו 7 ימים ו7 ימים, 14 יום. ביום השמיני שילח את העם, ויברכו את המלך, וילכו לאוהליהם, שמחים וטובי לב, אל כל הטובה אשר עשה אדוני לדוד עבדו ולישראל עמו. ויהי ככלות שלמה לבנות את בית אדוני ואת בית המלך ואת כל חשק שלמה אשר חפץ לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך אחור לא ישוב ריקם, כי אל מלך נאמן ורחמן אתה. ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי היא בית חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד משיחך, במהרה יבוא ויגל ליבנו. על כיסו לא ישב זר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו, כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכבה נרו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מגן דוד, על התורה ועל עבודה
ועל הנביאים, ועל יום השבת הזה, ועל יום השמיני חג עצרת הזה, שנתת לנו, אדוני אלוהינו, לקדושה ולמנוחה, לששון ולשמחה, לכבוד ולתפארת. על הכל, אדוני אלוהינו, אנחנו מודים לך ומברכים אותך. יתברך שמך בפי כל חיי, תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני. מקדש השבת בישראל והזמנים. Amen. Hallelujah. Shekoach to Silvana Bachman for chanting the Haftarah for Shemini Atzeret. That Haftarah was taken from the Torah Trove computer system, and I thought there was a glitch at the end that added the first sentence of the Haftarah at the very end. So then just quickly did research, and it's not a glitch. It's the fact that some congregations add the first verse of the Haftarah back at the end. But it's not because the Haftarah doesn't end in a positive note, which does, right? That's the controversy between Ashkenazim and Sfaradim. I think the fact is, I want to make very clear that King Shlomo is under the supervision of God, and he is not God. I think there is a little bit of a Judaism and other religions dispute, and they put that in to remind the people of Israel that he gets up in front of the Lord, from in front of the Lord. We're going to now go for Yizkor service, and it's about 11 o'clock, and we will be outside in the parking lot. I was reading the Haftarah, and King Shlomo says goodbye to the people from the parking lot, if you read there. Echatzer. That's not the case. Nobody's king here, and you're not going back to your homes. So we're going to leave now and go to the parking lot, take the two Sifrei Torah, and begin our Yizkor service, for which you need somewhere here. You need to have your Yizkor book of remembrance. That's what we're going to use in a few minutes. So please join us in the parking lot with all other people that are now gathering there as we go for the Yizkor service. We'll come back for Yekum Purkan and then Ashrei, and return the Torahs for Musaf. As you can see, we're dressed like Frick and Frack. No sense of humor.
1, 2, 1, 2. Yep. 1, 2. The rabbi and the, why do I always get the bad mic? Testing 1, 2, 1, 2. Just kidding. 1, 2. Really? Is it 11 o'clock now? Past, well past. It's about, A little after? it's 5 after, 6 after. All right. Shabbat Shalom and Chag Sameach. What a pleasure it is to see everyone gathering, as the Torah says it so clearly in this morning's part of our modern life is to recycle things. When I was a kid, recycling was not very popular. Even the word was not used. But today, there's no house without a plastic box for papers, for bottles, for anything that we can recycle in life. And recycling is a good thing, I have to come to understand. In some ways, we owe it to the universe. And the festival of Sukkot could be very much a festival that can allow us to do this recycling. And I would like to speak about that today. When we put aside the etrog, the lulav, the hadas, and the arava, I hope you know that here at Temple Bethel, we take the lulav and etrog and we save them. There are those who take the etrog and make a liqueur out of it. There are those who make the offices smell nice with the smell of the etrog. Others take the etrog and make it into jelly. And with the lulav, we keep it during the rest of the year so we can use it for biur chametz, for the cleaning of the chametz on the festival or prior to the festival of Pesach. And the idea behind these customs is more than just not letting anything to go waste. I think the idea behind these customs is that what was once holy, anything that we use for a holy moment, remains holy. Even in its broken state, it will remain holy. So when an etrog is wrinkled, when an etrog is all dried up, when the etrog is no longer for use, we don't throw it away, we keep it. And after all, it was once something that we chose very carefully. It was once something that we made a blessing over. How can we just abandon it? A lulav was once treated with great reverence. You marched with it around the room. You went to the back, front, left, right, up and down. How can you then discard the lulav? The lulav with which you recognize that God is everywhere. Those are very two clear examples of recycling that you can do at home as we end the festival of Sukkot. But a colleague of mine, Rabbi Dov Lerner, a bright rabbi, has taken this recycling of Sukkot even further. And I quote,
I use the lulav to brush chametz, or bedikat chametz, and then burn it together with the chametz. I use the hadas, the myrtle leaves, for besamim. These are the spices, for the spice box for Havdalah. And the stems, I cut into quills for writing zot or tefillin. Then he continues, he roots the willows and distributes them to as many people he knows who can go and plant them. And thereafter they become bushes, trees, from students cut a fresh aravot for the lulav and the oshanot next year for Hoshana Rabbah. He uses the box that the etrog comes in for a tzedakah box. He uses the flax, wicks in a Chanukiah oil lamp. He uses the foam rubber in the etrog box to put out decorations for the sukkah. He uses the plastic bag where the lulav comes in as a quiver on Lag BaOmer. Isn't that great? Isn't that great idea to take those ritual objects and keep them in your life, keep them together, although broken and perhaps out of use and wrinkled? And I would like to quote another colleague, Rabbi Shira Milgram, who tells a wonderful story of recycling. This is out of the realm of Sukkot. In 1920, Mati or Muti, David's grandmother, received a beautiful crystal bowl as a wedding gift. It was one of a kind, it was hand-cut piece, valued in thousands of dollars. Like other families, they suffer the persecution in Germany. And by the late 30s, the grip of Nazi rule began to tighten around her family. But Muti or Mati was reluctant to leave her country and her home. For what a home it was. Muti had personally overseen the construction of her beautiful four-door home, where the wood of the walls matched the wood of the furniture. Unfortunately, in November of 1938, her oldest daughter, Ruthie, then a teenager, had a premonition. She convinced her parents and her young to leave the house. They were all taken in the house by Christian friends. Before she herself left, the grandmother put more into the end of the stern wheel, creating behind a false closet. And there, she hid the most precious things that she ever had, including a crystal bowl. The day was November 9th, 19. That night was Crystal Night. The night of the broken glass. The organized riots planned and carried out by the Nazi destroyed homes and business over Germany. The rioting subsided. By the morning of the 10th, Ruthie would still not let her family return home. The uneasy feelings she had not left her. And indeed, it was on that following night that they decided to leave the home, as the home was destroyed by the Nazis. Ruth asked if she could return home by herself on the third morning to see what had happened. And yet the fate of their home was still unknown. So she decided with the entire family to leave Germany. Among the things they took with them was that crystal bowl. And they went to England and then to Chicago to finally settled in Los Angeles. The grandmother died in 1990, and the crystal bowl passed on to her first grandchild, Diane, who lives in Northridge. And Diane had always loved this bowl and treasured it. She looked upon it not as her own,
but it's something that was in her keeping for all of her grandmother's generations still to come. And then, some years after, a huge earthquake hit Los Angeles, as it happens often, and it was centered in Northridge. And then the unthinkable happened. The walls collapsed, and that beautiful grandmother's bowl came to the floor and crashed and was destroyed. It was destroyed into pieces, broken into 1,000 pieces. And Diane was inconsolable. When the city decided to begin the cleaning and going around the neighborhoods, picking out the piles of debris stacked up outside the homes, Diane decided to keep the pieces of the broken crystal bowl. And then one night, she had a dream, and when she awoke, she knew what she had to do. She commissioned an artist friend to make a sculpture of that beautiful bowl. And after months of looking at photographs of her grandmother Mati, and studying the videos where she appeared, the sculptor molded a clay form of her and then created 14 bronze statues, one for each of the children's grandchildren and great-grandchildren. And when they were finished, Diane presented them to her family. In the statues of the grandmother that still exist in their living rooms, they decided to put in each one of Muti's hands in the statue a little piece of that crystal bowl. They put a little piece. Is that battery? No. That crystal ball in each one of the statues. And so now each of the grandchildren of this wonderful woman has the statue and a piece of that crystal ball. And Robert Ingram says that part of the healing is the awareness that we're part of a whole, and the wholeness can make use of brokenness. So in other words, if something breaks, if something shatters into pieces, it does not mean that it's all over. If you have dreams that don't come to fruition, if we have broken pieces inside of us, if we have failures, if we have disappointments, if we have struggles and we suffer pain because someone has disappeared from our lives, because we have buried a dear one in our families, don't think that that should disappear or be forgotten. We can take the broken pieces of our lives and create from them something new. We can make of them a legacy of love that will be there for generations. A precious crystal bowl hidden from the Nazis, carried all the way to this country, guarded and treasured for many years, falls in an earthquake and breaks into many small pieces. And the broken pieces, repaired in a newly created work of art, can give her descendants something to hold on, a precious memory of a great grandmother, of a wonderful human being. I think that's what we're doing today with our memories. As we come together for this hour of Yizkor, we can take who they were, our relatives, our parents, our grandparents, our children, God forbid. We can take what they stood for and we can recycle it into our own lives. We can become something a bit different, but connected to that original human being. We can take the twinkle that was in their eyes and recycle it into our own eyes.
we can take the values that they live by and make them our own values as well. That is recycling. That is Jewish recycling. That is the recycling that we have come to do today. Let all of us take pride in this type of recycling. Let us learn from it that nothing ends unless we let it go, unless we don't conceive that we can make something out of it. Not only steel and paper and metals, but also love, memories, values, ideas, ideals. And that is what we have come to do at this hour. That is Jewish recycling. And the ultimate meaning of life is that life of our dear ones does not end, lives in us in a new form. And we will take it forward to our children as we continue living in their dreams and their ideals. Shabbat Shalom and Chag Sameach. And now please turn to our Yizkor booklet that is not wasted but recycled every year. And turn to page 2 as we begin the Yizkor service with the words Hashem Ma'adam. Adonai Ma'adam Vatedayo Behenenos Varechashveyo Adam La'evel Dama Yama V'chitzelover Baboker Yatzitz V'chalav Laherev Yimalel Vayavesh Limnod Yameinu Keinodah V'navi Levav Chochmah. There is a time for everything, for all things under the sun, a time to be born, a time to die, a time to laugh and a time to cry, a time to dance and a time to mourn, a time to seek and a time to lose, a time to forget and a time to remember. This day in sacred convocation, we remember those who gave us life. We remember those who enrich our lives with love and beauty, kindness and compassion, thoughtfulness and understanding. We renew our bonds to those who have gone the way of all the earth, to those whose memory moves us this day. As we reflect upon them, we seek consolation and the strength and the insight born of faith. Shiviti Adonai lenegdi tamid kimimini palemot lachein samach libi veyager kevodi Apesori, Apesori, Ishkon lavetach. Page 3. Some of us recall parents who watched over us, nursed us, guided us, and sacrificed for us. Some of us lovingly call to mind a wife, husband, or partner with whom we were truly united in our hopes and in our pains, in our failures, in our achievements, in our joys and our sorrows. Some of us remember brothers and sisters who grew up together with us, sharing in the play of childhood, in the youthful adventure of discovering life's possibilities, bound to us by a heritage of family tradition and by years of togetherness and love.
Some of us call to mind children, entrusted to us too briefly, to whom we gave our loving care and from whom we receive a trust that enriched our lives. So many of us recall beloved relatives and friends whose affection and devotion enhance our lives and whose visible presence will never return to cheer, encourage, or support us. Though they are gone, we are grateful for the blessings they brought to our lives. We are sustained and comforted by the thought that their presence in our lives remains an enduring blessing that we can bequeath to others. We can show our devotion to them by our devotion to those ideas that they cherish. O God of love, make us worthy of the love we have received by teaching us to love you with all our hearts and with all our soul and with all our might, and to spread the light of your divine love on all whose lives touched ours. Give us strength to live faithfully, for we are cheered by our confidence that you would not permit our lives to be wasted, but will bring all our worthy strivings to live on, even as we may not see their fulfillment. We now continue with Yizkor for each of our relatives, page 4 and 5, and then on 6 and 7, a private meditation. Yizkor Continue with Yizkor and then Kelmale Rachamim on page 8. יזכור אלוהים נשמות ידידינו חברי הקהל הקדוש הזה שלחו לעולמם אנא תהיינה נשותיהם צורות בצורה חיים ותהי מנוחתם כבוד שמחות את פניך נעמוד בימינך נצח אמן אל מלא רחמים שוכן במרומים אמצא מנוחה נכונה תחת כנפי השכינה במעלות ירושים ותורים כזוהר הרקיע מזהירים לנשמור כל אחינו בני ישראל שנטבחו בשואה
ולנשמור כאלה שיזכרנו היום לברכה, שלחו לעולמן בגן עדן מנוחתם. אנא בעל הרחמים, אסירי מסר כנפיך לעולמים, וצרור בצרור החיים נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, וינוח בשלום על משכבותיהם, ונאמר Amen. Now I'll continue with the 23rd Psalm on page 10 and 11. Adonai ro'i lo mizmor le David, Adonai ro'i lo echsar, ונודה שירביצני, על מי מנוחות ינהלני, נפשי ישובב ימחני, מלך צדק למען שמו. גם כי אלך בגיא צל מוות, לא ירא כי אתה עמדי, שבטך ומשענתך המה ינחמוני. תערוך לפני שלך נגד שורדי. דשנת בשמן ראשי כוסי רוויה, אך טוב החסד ירדפוני כל ימי חיי, ושבתי בבית אדוני לאורך ימים. The Psalm of David, together. Adonai is my shepherd, I shall not want. God gives me repose in green meadows. He guides me over calm waters. God will revive my spirit and direct me on the right path. For that is God's way. Though I walk in the valley of the shadow of death, I fear no harm, for you are at my side. Your staff and your rod comfort me. You prepare a banquet for me in the presence of my foes. You anoint my head with oil, my cup overflows. Surely goodness and kindness shall be my portion all the days of my life, and I shall dwell in the house of Adonai in the fullness of time. On page 12, we remember them together at the rising of the sun and its going down. We remember them. At the blowing of the wind and in the chill of winter, we remember them. At the opening of the buds and the rebirth of spring, we remember them. At the blueness of the sky and the warmth of the summer, we remember them. At the rustling of the leaves and in the beauty of autumn, we remember them. At the beginning of the year and when it ends, we remember them. As long as we live, they too will live, for they are now a part of us as we remember them. When we are weary and in need of strength, we remember them. When we are lost and sick at heart, we remember them. When we have joy we crave to share, we remember them. When we have decisions that are difficult to make, we remember them. When we have achievements that are based on theirs, we remember them. As long as we live, they too will live, for they are now a part of us as we remember them. Orner Scottish follows now, page 15. Yitgadal v'yitkadash shemei rabbah, v'yalma divrach chirutei v'yamlich malchutei, v'chayechon uv'yomechon uv'chayei chol beit Yisrael, ba'agala v'zman kariv imru amen. Yehi shemei rabbah mevorach le'olam olmei almaya. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה בריחו לעילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירה ועלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ממרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו Amen. This concludes the portion of Yizkor for Shemini Atzeret.
We will now go to Ron Kodesh and for Yaakov Khan Ashrei, and the includes a prayer for Geshem, for rain, as we do this special Musaf on Shemini Atzeret. Please join us upstairs for Ashrei and Musaf. Yeah, I think I timed it out saying that if we started at a quarter after, we could be out maybe at 5 till. So totally predictable. Okay. Glad to be back with better sound. We continue with Yom Kippur Khan, as is Shabbat today, and that can be found on page 148. Ara divishmaya yevsar kon kozman vidam no maramen mishberach vorin varamis kaviyakov. וכל מי שעוסקים בצורכי ציבור ובבניין עץ שבין מנה, הקדוש ברוך הוא ישלם משכרם וישים יהיה מקום החלה, ויפל לכל גופם ויסלח לכל עוונם, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם עם כל ישראל אחיהם, ונאמר אמן. אשרי יושבי בידיך עוד יהללוך סלה. 151.
תפילת אדוני בפיו יברך כבש השם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם. Kindly rise, Hallelujah, page 153, and Mizmor LeDavid. יעלו את שם אדוני, כי נשגב שמו לבדו, עודו לארץ לשמים, וירא קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל המקרובו, הללויה, הללויה, מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש. כל אדוני על המים, אל הכבוד ירים אדוני המים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון. וירקידם כמו עגל, לבנון וסריון כמו בן רמים. כל אדוני חוצב לעבוד אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש. כל אדוני יחולל אילות, ויכסוף ירוד, ובכלו כולו מרכבות. אדוני למה בו ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך לעמו Please remain standing as we continue with Chatzi Kaddish with a very special melody. This is a very special, distinct traditional melody of the Kaddish, anticipating what we will follow in terms of the repetition of the Amidah. That's page 155. And then please continue with the silent Amidah on page 166b. And here, from the beginning, in the silent Amidah, we switch in the winter mode as you add a special addition there for wind and for rain. That will be added in the silent Amidah. When we finish the Amidah, we have the special prayer called Geshem, for which we open the ark. Now, Chatzi Kaddish 155. יתגדל ויתקדש שמי רבה ועלמא דברה קירותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בגלה
קריב במהרו אמן. יהי שם רבה מבורך לעולמי עולמיה. יתברך וישתבח ויפר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן ביעלמה ויאמרו אמן. You may continue with the silent Musaf Amidah. The chanting portion for the Amidah Musaf on Shemini ATZERET begins on page 217. And the reason is because the beginning is very similar, but then halfway after the first page, we go for the Tfilat Geshem.
which is found at the beginning of page 218. For Geshem, we open the ark, and we follow with the Chazan on those repetitions on page 218. So please remain standing as we open the ark. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avoteinu Elohei Avraham Elohei Yitzchak v'Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka Elohei Rachel Elohei Leah Ha'el HaGadol HaGibor v'Hanora El Elyon Gomelech Chasadim Tovim v'Konei HaKol v'Zocher Chastei Avot ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך חוזר ופוקד ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני המגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור לעולם אדוני מחיי מתים אתה רב להושיע אלוהינו ואלוהי אבותינו זכורם נמשך אחריך כמים ברתו כתשתול על פלגי מים יננתו יצאתו מיש וממים דירשתו בזרעו על כל מים בעבור על תמנע מים זכור הנולד בבשורה יוקח נא מעט מים ושקת לאורו לשחתו לשחוט עמו מים זיהר גמו לשפוך לב כמים אך עפר ומצא בארות מים בצידי כוחו נשרד מים זכור את מקלו ועבר ירדן מים יאכל לב וגל לבן מפיבר מים כנבח לו שר בלו מאש וממים לכן הבטחתו להיות עמו באש ובמים בעבורו לתמנע מים זכור משוי בתיבת גומם מן המים נמוד לו דלה וישקע צאן מים שהולך צמו למים
עליה סלח ויצאו מים בצדקו נחשרת מים זכור בקדשתו תובר לחמש טבילות במים צועה ומרחיץ כפיו בקידוש מים קורא ומזה תורת מים רוחק מים פחז כמים עבורור על תמנע מים זכור 12 שבטים שנעברת גזירת מים שאם תקדה למו מרירות מים תודותם נשפך דם עליך כמים תפנקי נפשנו עפפו מים בצדקה מכונך שד מים שתהו אדוני אלוהינו משיב הרוח ומוריד הגשם לברכה ולא לקללה לחיים ולא למוות לשובע ולא לרזון אמן מחכה חיים בחסד מחיי מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר מי כמוך בגבורות ומי דומה לך מלך ממית ומחיה ומצמיח ישוע ונאמן אתה להחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיי המתים נריצך ונקדישך כסוד שיח צרפי קודש המקדישים שמך בקודש ככתוב היה נביאך וקרא זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלך כל הארץ כבודו מלא עולם משרתיו ושואלים זה לזה איי מקום כבודו איי מקום כבודו איי מקום כבודו איי מקום כבודו לעומתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו יפן ברחמים ויחונם עם יחד עם שמו ערב הבוקר בכל יום תמיד פעמיים ביבה שמה אומרים שמה ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד הוא אלוהינו אבינו
Moshienu, Avinu, Makeinu, Malkeinu, Moshienu, Vehu Yashmienu, Verachamav Sheinit, Le'ene Kochai, Vehu Yashmienu, Verachamav Sheinit, Le'ene Kochai, Liolachem Lelohim. Ani Adonai Elohechem udivrei kodecha. Ani Adonai Elohechem adir adireinu. Adonai Eloheinu adir shimcha bechol haaretz. Ve'haya Adonai lemelech al kol haaretz. Vayomahu yeh Adonai echad, u'shemo echad. Udivrei kodecha katuv lemor. Imeloch Adonai leolam, Elohai Tzion ledor vador. Hallelujah. Elo Adonai yigad lecha, le'atzedachim kedushatcha nadish, v'shivgacha Eloheinu mipil ha'yamos le'olam va'ed, ki hamelech gadol v'kadosh ata, baruch ata Adonai, ha'el hakadosh. אתה וחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו ורוממתנו מכל הלשונות, וקידשתנו במצוותיך וגירבתנו מגן לעבודתך, ושמך הגדול והקדוש עלינו קראת. ותיתן לנו אדוני אלוהינו באהבה שבתות למנוחה, מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון, את יום השבת הזה ואת יום השמיני חג העצרת הזה, זמן שמחתנו באהבה מקרא קודש, זכר ליציאת מצרים, ומפני חטאינו גלינו מארצנו, ונתרחקנו מעל אדמתנו, ואין אנחנו יכולים לעלות ולהיראות ולהשתחוות לפניך, ולעשות חובותינו בבית בחירתך, בבית הקרוב והקדוש שנקרא שמך עליו, מבני היד שנשתחה במקדשך. יהי רצון לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, מלך רחמן, המשיב עניים לגבולם, שתשוב ותרחם עלינו, והמקדשך ברחמך הרבים, ותבנהו מהרה ותגדל כבודו. אבינו מלכנו גלה כבוד מלכות גלה מהרה, ויופע וינשא עלינו לעיני כל חי, וקורא פזורינו מבין הגויים, ונפוצותינו כנס ירכתי הארץ. אבינו לציון עירך ברינה, לירושלים בית מקדשך בשמחת עולם, ששם עשו אבותינו לפניך על קורבנותיהם תמידים כסדרם, ומוספים כהלכתם, ויהיה מוסף יום השבת הזה, ויהיה יום השמיני חג העצרת הזה. עשו והקריבו לפניך באהבה כמצוות רצונך, הכתוב בתורתך, על ידי משה עבדך, מפי כבודך כאמור. וביום השבת שני כבשים בני שנה תמימים, ושני עשרונים סולם מנחה בלולב השמן ונזכו, על עולת שבת בשבתו, על עולת התמיד ונזכו.
ביום השמיני עצרת יהיה לכם, כמו לכברה לא תעשו. והקרבתם עולה ישר ידי כוח לרעי פרך אלים אחד וסימני שנה. שביעת ימים ומנחתם ונזכיהם דורו ב13 אסונים לפרעה 2 אסונים לעיר ויסר לכבש ויין כנזכו ושעיר לכפר או 2 תמידים יהי לחתם ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת גורי עונג שבת ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת גורי עונג שבת מקדשי שבי שבת כולם יספרו ויתענגו מטובך שבת ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת גורי עונג שבת ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת גורי עונג שבת והשיר רצית בו וקידשתו חמדת ימים אותו קראת זכר למעשה בראשית אלוהינו ואלוהי אבותינו מלך רחמן רחם עלינו טוב ומיטיב ידרש לנו שובה אלינו ממון רחמך בגלל אבות שעשו רצונך בני ביתך כבר תחילה וכונן מקדשך על מכונו והרינו בבניינו ושמחנו בתיקונו והשב כהנים לעבודתם ולווים לשירם ולזמרם והשב ישראל לנביהם ושם נעלה ונראה ונשתחווה ולפניך ב3 פעמי רגלינו הכתוב בתורתך 3 פעמים בשנה ייראה וזכורך את פני אדוני אלוהיך במקום אשר יבחר בחג המצות ובחג השבועות ובחג הסוכות ולא ייראה פני אדוני ריקם איש כמנת ידו וברכת אדוני אלוהיך אשר נתן לך ועשיינו אדוני אלוהינו את ברכת מועדך לחיים ולשלום לשמחה ולששון כאשר רצית ואמרת לברכנו אלוהינו ואלוהי אבותינו רצה במנוחתנו קדשנו במצוותיך וננקחנו בתורתך סבנו מטובך ושמחנו בישועתך תטהר ליבנו לעבדך באמת והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון בשמחה וששון שבת ומועדי קודשך ישמחו בך ישראל מקדשי שמך ברוך אתה אדוני מקדש השבת בישראל והזמנים רצה אדוני אלוהינו בימך ישראל ויפלתם והשב עבודה לביר ביתך ויאתם ויעבדך ברצון ותהי רצון תמיד עבודת ישראל עמך ותחזינה עינינו ושובך לציון ברחמים ברוך אתה אדוני המחזיר שכינתו לציון מודים אנחנו לך שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו לעולם ועד צורך חיינו ונשנו עתו לטובתו נודה לך נספר תהילתך החיים הנצורים בידיך והנשמותינו הבריאו לך והניסך שבכל יום עמנו והנפלותך וטובתך שואלי טבע בוקר וצהריים הטוב כי לא חלו רחמך ורחמכם כי לא תמו חסדיך מעולם קיווינו לך ויעל כולם יפרע ותרומן שמך מכין עולם לעולם ועד וכל החיים ידוך סלע ויעלו את שמך באמת הישועתנו ועזרתנו סלע ברוך אתה אדוני הטוב שמך ולך נאה להודות אלוהינו ואלוהי אבותינו ברכינו בברכה של שבתורה כתובה הנה משה עבדך ומאורה מפי אהרון ובניו כהנים עם קדושך כאמור יברכך אדוני וישמרך יאיר אדוני פניו אליך ויחונך
יישא אדוני פניו אליך, וישם לך שלום. שימי שלום בעולם טובה וברכה, אחים וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך. ברכינו אבינו כולנו כאחד ביאור פניך, כי ביאור פניך נתת לנו. אדוני אלוהינו, תורת חיים ואהבת חסד וצדקה וברכה, ורחמים וחיים ושלום, וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל. בכל עת ובכל שעה בשלומך, ברוך אתה אדוני. המברך את עמו ישראל. Shalom. Amen. Kindly rise, Kaddish Shalom. יקרא ויקרא שמי רבה. יאמרי ורק יורדי ומלך וחייכון ומלכון וחייך בישראל בגלה ובזמן חריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם עולם מעמיה. יברך וישתבח ויפאר וירמה וידעשה וידע וידע שמית קודשה. בריחו לילה מכל ברכנה ושירה תעטוש פחתה ונחמת אדמרם בעמה ואמרו אמן. יתקבל צלות הונו ועדו נכו ישבח ונעמה והונו וישמעיה ואמרו אמן. ישלמה רבה מן שמעיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומה ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Please be seated. 182 En Keloheinu. En Keloheinu, en Kadonenu, en Kemachenu, en Kemoshienu, Micheloheinu, Michadonenu, Michemachenu, Michemoshienu, Nodel Eloheinu, Nodel Adonenu, Nodel Machenu, Nodel Moshienu, Baruch Eloheinu, Baruch Adonenu, Baruch Machenu, Baruch Moshienu, Atahu Eloheinu, Atahu Adonenu, Atahu Machenu, Atahu Moshienu, Atahu Shitiro אבותינו לפניך כתורי רסמים עלינו לשבח לאדון הכל לתת גדולה ליוצא בראשית שלא עשנו כגויי הרצון ולא שמנו כמשפחות האדמה שלא שמו את חלקנו בניהם ולא ראינו ככל עמם משה וקרוב השמיים ממעל. המלכות שלך ירבה תמלוך בכבוד, הגצור בתורתך ואדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר היה אדוני למלך על כל הארץ. ויאמר ההוא, ויאמר ההוא, יהיה אדוני אחד ושמו. Please be seated as we recall the lives of those who have passed on in the last 30 days. David M. Flau, Naomi Perdue, Justice Ruth Bader Ginsburg, Marilyn Furman, Linda Lipson, and Bertha Birdie Yabno Standard Cohen. The Yortzai for the 10th of October, Shemini ATZERET, recalls the lives of Charles Becker, Yuniska Sorla, Ella R. Lieberman, Rabbi Ben-Zion Moldowski, Warren Morix, Tamar Rogoshevsky, Sadie F. Rosenberg, Gerard I. Sadek, Ernst Schiff, Eric Silberman, and David Stern. Any other names that we recalled today on Zoom? Then follows Mourner's Kaddish on page 184. Itgadal ve'ikadash merabah. Ve'almad verach hirutei ve'yamlich malchutei. V'chayechon uvyomechon uv'chayedechol Bet Yisrael. Ba'agala uv'izman kariv imru amen. Yehei shemei rabba mevorach le'olam olam me'olmaya. Yitbarach ve'ishtabach ve'yitpa'ar ve'yitromam ve'yitnaseh. Ve'yitadar ve'yitaleh ve'yitalal shmei rekudesha brichut. Le'ela mikol birchata v'shirata.
תושבחתה ונחמתה דאמירם בעלמא ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ממרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו amen. Please be seated. So nice that you were able to join us for Yizkor in the parking lot. We're going to be back there this afternoon after we have our Mincha service with Torah reading at 6 p.m. After that, 7:30, we will join the congregation outside for the beginning of Simchat Torah tonight. Now, we have decided to have the Sifrei Torah in a very special way so everybody can partake and participate of holding and carrying the Torah during Simchat Torah. I was very pleased that yesterday I got a video from Israel where we saw a very similar device by which people are using today in Israel to carry the Torah for Simchat Torah. We're very pleased that we found the same venue and that we were able to put it off as you will see tonight. So please join us tonight and tomorrow morning beginning at 9 o'clock with our service for Simchat Torah. Remember that everyone, according to tradition, should have an aliyah tomorrow as we read and finish and complete the Torah with the reading of Vezot HaBracha. The program for tonight of Simchat Torah is called To Scroll with a Scroll. Isn't that interesting? To stroll with a scroll. Yeah, don't try to scroll with the stroll, but try to stroll with the scroll. On that venue, right? Stroll with the scroll. All right, we got it. We'll be here at Temple Bethel parking lot. Then tomorrow morning as well, we'll do the same thing. So please join us. This is the last stretch. You gotta come. You got to be part of this incredible experience, right? It's the only way to begin a new year the right way. I don't know if you know that. I'm just telling you. Is the rain that we ask for and Simchat Torah. And after that, everything will go smooth. Mask off. No, just. That's just a wish that the new year will be better. On that note, we conclude with Adon Olam, and then we'll have a Kiddush to go. For those who are here, wonderful. We can go downstairs and have and partake of Kiddush. Page 187, Adon Olam. Adon Olam Hashem Malach B'terem Echo Yitzeh Nivra V'yet Nasa B'chefzo Kol Azai Melech Shemo Nikra V'yacharei Yiklot HaKol Levado Yimloch Nora V'hu Aya V'hu Ove V'hu Yiyeh V'tifara V'hu Echad V'yein Sheni V'hamshilo Le'achbira V'li Reshit V'li Tachlit V'lo Ha'oz V'hamisra V'hu Eli V'chai Goali V'tzorech Li B'yetzara V'ho Nisi Umanos Li Menat Kosi V'yom Ekra B'yado Afkid Ruchi V'yet Ishan V'ya'ira V'imrochi Geviyati Adonai li v'lo yira. Please join us, page 315, and rise for Kiddush and then Hamotzi. V'shameru b'nei Yisrael et ha-Shabbat La'asor et ha-Shabbat L'dorotam berit olam Beini uvein b'nei Yisrael oti Le'olam Yisheshet yamim Asa Adonai Et ha-shamayim v'yet ha'aretz Uvayom hashi Shabbat vayinafash Achim barach Adonai Yom HaShabbat vaychadesheu Vaydaber Moshe et Moadei Adonai El b'nei Yisrael
Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, borei peri hagafen. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים. Amen. ברשותכם, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. Amen. Shabbat shalom. Hey, Shabbat Shalom. Shabbat, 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 shalom. Shabbat Shalom. Shabbat shalom. I'll see you tonight at 6 o'clock. Shabbat, Shabbat. Shabbat, Shabbat. Shabbat shalom. Shabbat shalom. I'll see you tonight at 6 o'clock.